Radar avastas Eesti laste isiklikke andmeid puudutava massilise infolekke. Minu lapsele võib tulevikus võib-olla saada saatuslikuks. Kahjuks on need ilmselt võimalik vägagi ära kuritarvitada. Täiesti lubamatu ja võimalikult kiiresti tuleb see olukord lõpetada. Küsime, kes vastutab ja kas põhjus on tehnilises rikkes või inimlikus eksimuses. Vastutus on olnud algusest peale koolide peal. Kuidas ikkagi nii palju on siis neid inimlikke eksimusi? Peab olema süsteemis mingi kalases. Milliseid andmeid ning kui paljusid lapsi see puudutab, sellest juba radarist teisipäeval kell 8 õhtul.